Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Пелиты Сабина абон нӕ программӕйы. Адӕмӕй хъалон исыны бӕсты дӕхӕдӕг паддзахӕн уыцы хъалон фид. Республикӕйы хицауад фӕнд кӕны ӕхсӕнадон транспорты куыстмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсын. Домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уый кусынӕн нӕ бӕззы. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты дохтыртӕ Санкт-Петербургӕй. Нӕ республикӕйы рынчынтӕм ӕркӕсдзысты алыхуызы специалисттӕ. Сӕ хъомыс хъуамӕ адӕмы ӕнӕниздзинадыл сахада. Кӕд та театр Нарты бӕхтӕ ногӕй адӕмы размӕ расӕпп кӕниккой. Сфӕлдыстадон къорды куысты хъуамӕ ӕрцӕуа хуыздӕрмӕ ивддзинӕдтӕ. Сӕ ног разамонӕг сӕ нӕ уацхӕссӕгӕй нӕ басусӕг кодта. Ӕхсӕнадон транспорты куыстмӕ рагӕй дӕр бирӕ фарстатӕ уыд. Бӕлццӕттӕ хъаст кӕнынц маршрутон такситы куыстӕй, цы фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуынц, уымӕй. Уӕлдайдӕр та сӕ техникон уавӕр ӕмӕ сыгъдӕгдзинадӕй. Цӕстдарӕг министрады хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дӕр хицӕн транспортон компанитӕ сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ не ххӕст кӕнынц. Хӕдтулгӕтӕ сты зӕронд, пырх, стӕй хъалонтӕ дӕр нӕ фидынц. Битарты Вячеслав ӕркаст ацы къабазы фарстатӕм. Фембӕлд маршрутон такситы компаниты минӕвӕрттимӕ. Сӕ зындзинӕдты тыххӕй транспортон компани «Барс-ы» минӕвӕрттӕ радзырдтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгӕн. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сӕ куыстӕй ӕнӕзакъонӕй исынц. Битарты Вячеславмӕ сӕм ӕрмӕст иу домӕн ис, кӕнӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын, кӕнӕ та, кӕй фӕнды, уыдоны бауадзын кусын. Ацы къабазы бирӕ компанитӕ ис, хуыздӕр чи кусы, адӕмӕн дӕр хъуамӕ уый лӕггад кӕна. Если у вас гараж есть, все, машины стоят там, утром садитесь в свои машины, как это положено по этому закону. Выезжаете на линию, вас проверяют на алкоголь, давление померят, и только после этого на линию выезжаете. Республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлды фӕстӕ транспортон компани «Барс-ы» разамынды минӕвӕрттӕ батагъд кодтой сӕ машинӕтӕ ӕхсӕв кӕм вӕййынц, уыцы лӕууӕн бынӕттӕм. Компанийы директорыл сӕтты, сӕ куысты хъӕндзинӕдтӕ ис, ууыл. Маршрутон такситы шофыртӕ-иу фӕндӕгтӕм рацыдысты ӕнӕ техникон ӕмӕ медицинон ӕркастӕй. Уӕвгӕ ма бӕлццӕттӕ ласӕн компанийы куыстмӕ ис иу аипп, хӕдтулгӕтӕн сӕ фылдӕр ӕнӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕй ӕвгӕнынц адӕмы. Уӕдӕ, дам, хъалонтӕ фидыны кой та уӕвгӕ дӕр никуы фехъуыстой. Нӕ маршрутчиктӕ чи сты, уыдон ӕнӕ карты маршрутӕ рацӕуынц куыстмӕ. Мӕ се мбис мах маршрутчиктӕ ӕрмӕст не сты, фӕлӕ махуӕттӕ сты се мбис. Иннӕтӕн карта маршрутӕтӕ нӕй ӕмӕ уый тыххӕй нӕ документтӕй рацӕуынц. Ӕмӕ сӕ ӕрлӕууын кӕнынц, ӕмӕ сӕ штрафтӕ кӕнынц. Компанийы минӕвӕрттӕ фидарӕй дзырд дӕттынц, гӕххӕттытӕ дӕр самал кӕндзысты, сӕ хӕдтулгӕтӕм дӕр базилдзысты. Ныртӕккӕ Барсы номӕй уынгтӕм рацӕуынц 48 хӕдтулгӕйы. Сӕ техникон уавӕрмӕ сын ницы фау ӕрхӕссӕн ис, фӕлӕ сӕ бӕрц официалон бӕрӕггӕнӕнтӕй нымад у. Афтӕмӕй та бӕлццӕттӕ ласынмӕ дыууӕ хатты фылдӕр маршрутон такситӕ рацӕуы. Цӕмӕн афтӕ у, зӕгъгӕ, компанийы дзуапп раттынмӕ цырд фӕлӕууынц, шофыртӕ, дам, махмӕ ницы бар дарынц. Цӕстдарӕг министрады бафиппайдтой, ӕхсӕнадон транспорты куыст фӕхуыздӕр кӕныныл кӕй архайынц. Ныртӕккӕ компаниты фылдӕр хай кусынц ӕнӕцӕстфӕлдахӕн митӕй, закъонмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ сабыргай ӕхсӕнадон транспорты парк дӕр ивынц. Нӕ пассажирские перевозкитӕ цӕунцӕ нӕхецӕй ӕма ахуардзийнадӕ дӕр цӕуй нӕхецӕй ӕма имӕ еумикъи нӕхе рахатӕн ӕма гъӕуама мах цӕуӕн еу надбӕл. Иудзырдӕй ӕхсӕнадон транспорты ных цӕмӕй бакъуырай, ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕ республикӕйы бирӕ ис. Бӕлццӕттӕ хъаст кӕнынц, хъалонтӕ дӕр паддзахадӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ ничи фиды. Транспорты куыст рацаразыныл ныр дӕсгай азты архайынц. Ӕмӕ дзы кӕд къухы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕма бафтыд, уӕддӕр ӕй нӕ ныууадздзысты. Хъулаты Юрий, Джиоты Николас, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Муниципалон ӕвзӕрстыты рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ абон фехъусын кодтой Центрон ӕвзарӕн къамисы пресс-конференцийы. Къамисы секретарь Ольга Маркова куыд загъта, афтӕмӕй хъӕлӕсгӕнджыты нымӕц ӕппӕты фылдӕр уыдис Ӕрӕфы районы. Хайӕдтӕм ӕрбацыдысты ӕвзарджыты 63%. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, районы ӕмвӕзады ӕвзӕрстытӕ ӕрмӕст ацы ран кӕй цыдысты. Фӕразӕй парти «Единая Россия» сӕ фарс рахӕцыдысты ӕвзарджыты 52%-ӕй чысыл фылдӕр. Дыккаг бынат бацахстой «Патриоты России». 18 процентимӕ. Ӕртыккаджы та сты Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы минӕвӕрттӕ. Иннӕ партитӕ рамбырд кодтой ӕвзарджыты хъӕлӕсты фӕндзгай проценттӕй чысыл фылдӕр. Иннӕ районты ӕвзӕрстой муниципалон сконды минӕвӕртты ӕмӕ хъӕуты хицӕутты. Фылдӕр ӕвзарджыты хайӕдтӕм ӕрбацыд Кировы районы. Ӕдӕппӕтӕй дзы куыстой 13 ӕвзарӕн хайады. Ам дӕр размӕ рацыдысты Единая Россия-йы минӕвӕрттӕ. Йе взарджыты нымӕцмӕ гӕсгӕ бӕрӕг дары Горӕтгӕрон район дӕр. Ам равзӕрстой Куырттаты хъӕуы дыууӕ депутаты ӕмӕ Дӕргъӕвсы хъӕуы хицауы. Алагиры районы та дыууӕ ӕвзарӕн хайады куыстой Дзуарыхъӕу ӕмӕ Зӕрӕмӕджы. Центрон ӕвзарӕн къамисы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ацыдысты ӕмбӕлгӕ хуызы. Алы хайад дӕр байгом ӕмӕ сӕхгӕдта цафон ӕмбӕлы, уал сахатыл. Электрон нымайӕн фӕрӕзтӕ зынгӕ фӕрогдӕр кодтой хъӕлӕстӕ нымайыны хӕс. Ӕгас республикӕйы куыстой 33 ӕвзарӕн хайады. Спайда сӕ кодтой, ӕвзарджыты нымӕц 200-йӕ уӕлӕмӕ кӕм уыдис, уыцы хайӕдты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕвзӕрстыты кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ нырма иртӕст не сты. Хъӕуы ма территориалон ӕвзарӕн къамисты гӕххӕттытӕм банхъӕлмӕ кӕсын. Цӕгат Ирыстонмӕ та ссыдысты дохтыртӕ Санкт-Петербургӕй, цӕмӕй ӕркӕсой республикӕйы цӕрджыты ӕнӕниздзинады уавӕрмӕ. Медицинон десант нӕ республикӕйы уыдзӕн фарӕстӕм ӕхсӕрдӕсӕм сентябрьмӕ. Терапевттӕ, нейрохирургтӕ, травматологтӕ, пульмонологтӕ, дадзинты хирургтӕ, цӕстыты низты дохтыртӕ ӕркӕсдзысты рынчынтӕм. Ӕдӕппӕтӕй сты дыууын специалисттӕй фылдӕр. Абон уал федтой Горӕтгӕрон районы рынчынты уавӕр. Бӕстыхаймӕ къух бакӕнын нӕ уыд. Фӕлтӕрджын дохтыртӕм бафтынмӕ ӕрбацыд сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Бирӕ рынчынтӕ дзы хъуыстгонд специалисттӕй консультаци иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ райстой. Рынчынтӕм ӕркаст сарӕзтой районы поликлиникӕйы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм ӕркӕстытӕ Цӕгат Ирыстоны уыдзӕн ӕппӕт районты дӕр. Сахъат нӕ дӕн ӕз, айразмӕ куы уыдысты, уӕддӕр ӕрбацыдтӕн ӕмӕ тынг райгонд дӕн сӕ куыстӕй, сӕ зонындзинӕдтӕй. Мӕнӕ чи цӕуы, алчидӕр йӕ ӕнӕниздзинады тыххӕй цӕуы цыдӕр ӕнхъӕлӕй. Ӕмӕ алчидӕр райгондӕй куыд баззайа, дунейы фарны уыцы хорздзинад скӕнӕд, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, куыд ма нӕм иу ӕрцӕуой. Сӕ бон се ппӕтӕн дӕр нӕ уацӕуын Петербургмӕ уыцы специалисттӕм тынг ӕхсызгон ын у уыцы специалисттӕ адӕм кӕй рацыдысты махмӕ ӕмӕ нӕ районы цӕрджытӕ сӕм сӕ бон афтӕ бахауын кӕй у, уый тынг дзӕбӕх хъуыддаг. Фӕсивӕдон политикӕйы лауреаттӕ абон кадджынӕй схорзӕхджын кодтой хицауады премитӕй. Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз сын кады гӕххӕттытӕ радта, бирӕ азты ӕнтыстджынӕй кӕй кусынц, сӕ хъуыддӕгтӕ пайдайаг кӕй сты, уый тыххӕй. Кады гӕххӕттытӕ саккаг кодтой ахуырады паддзахадон кусӕндӕтты уӕнгтӕн. Уыдон та раарфӕ кодтой Тускъаты Таймуразӕн, се ргом сӕм кӕй аздӕхта, уый тыххӕй. Фӕсивӕд зӕрдӕ бавӕрдтой, дарддӕр дӕр афтӕ кӕй архайдзысты кӕстӕрты хуыздӕр фидӕны тыххӕй, уымӕй. Хуымӕтӕг ерыстӕ нӕ, фӕлӕ хъӕбатырты рухс ном ссарыны мадзал. Ахуырадон центр «Тактикӕ»-йы арӕзт ӕрцыд ӕхстыты ӕрвылазон турнир. Арӕзт вӕййы Беслӕны сывӕллӕтты амынӕтӕй уӕгъдгӕнгӕйӕ сӕрмагонд службӕты кусджытӕй чи фӕмард, уыдоны номыл. Турниры архайдтой 46 командӕйы Дагестанӕй суанг Мурманскы онг. Нӕ республикӕйы ӕфсӕддонтӕ дӕр дзы сӕ арӕхстдзинад равдыстой. Ерыстӕ куыд цыдысты, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Можно? Да. Разрядить, показать. Иу уысммӕ хъуамӕ цалдӕр нысаны къуырд ӕрцӕуой. Алы командӕйӕн дӕр ис йӕхи хӕслӕвӕрд. Архайынц дыгӕйттӕй. Турнир ирхӕфсӕн нӕу, у ӕцӕг хӕстон уавӕрты бындурыл арӕзт. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ архайджыты цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕуы фыдгӕнджыты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ амынӕты чи бахауд, уыдоны суӕгъд кӕнын. Турнир арӕзт ӕрцыд Беслӕны скъолайы сывӕллӕтты ирвӕзынгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы сӕрмагонд службӕты кусджыты номыл. Ӕхстыты турниры архайы 46 командӕйы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Ерысты сарӕхстдзинад ӕвдисынц куыд юниортӕ, афтӕ фӕлтӕрдджын ӕхсджытӕ дӕр. Фӕнды мӕ фыццаджыдӕр мӕхи бафӕлварын, цымыдисаг мӕм кӕсы. Ахуыртӕ цӕуынц ДОСААФ-ы ӕмӕ нын бар радтой ацы чемпионаты архайынӕн. Мах дӕр сразы стӕм. Хъӕбатырты номыл ерыстӕ ахуырадон центр «Тактикӕ»-йы арӕзт вӕййынц ӕрвылаз. Турнир хуымӕтӕг нӕу. Мурманскӕй ӕмӕ Дагестанӕй чи ссыд, уыцы архайджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисынц бӕлвырдгонд сценаримӕ гӕсгӕ. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй турнир у ӕфсӕддонтӕн хорз хъомыс сӕ цӕттӕдзинадӕн. Уӕдӕ хӕцӕнгарзӕй пайда кӕныны техникӕ дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Ацы ерыстӕ мах аразӕм фӕндзӕм аз ӕмӕ сӕ сарӕзтам мӕнӕ уыцы лӕппуты тыххӕй, кӕцытӕ радтой сӕ цард Беслӕны хъӕуы ӕртыккӕгӕм сентябры. Рохуаты нӕ баззадысты лӕппутӕ ӕмӕ сӕ кадмӕ сӕ намыс сӕфт не рцыди. Уый тыххӕй мах сарӕзтам ацы ерыс. Уӕдӕ службӕ дӕр чи кӕны ӕфсады, милицӕйы, цӕмӕй сӕ дӕсныйад дӕлдӕр ма уа, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ, кӕрӕдзимӕ ахуыргӕнгӕ уӕлдӕрӕй куыд кӕной, уый тыххӕй. Турнир арӕзт уыдзӕн иннӕ аз дӕр, йӕ архайджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕн, кӕрӕдзийӕн сӕ суанг хорз лымӕнтӕ дӕр рауайдзӕн. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕт дунейы ахуыргӕндтӕ ӕрӕмбырд сты Цӕгат Ирыстоны университеты. Органикон химийы фӕндзӕм ӕппӕтуӕрӕсеон конференци кадджын мадзалы байгом кодтой. Ӕрныхас дзы кӕндзысты химийы ногдзинӕдты тыххӕй. Сӕ фембӕлды сӕйраг темӕ у органикон химийы пайда алыхуызон дӕсныйӕдты. Ӕппӕт Уӕрӕсейы ацы конференци нымад у егъаудӕртӕй иуыл. Цы бынаты арӕзт ӕрцыд, уый дӕр хуымӕтӕджы нӕу. Къостайы номыл университет хъуыстгонд у химийы тыхджындӕр скъолайӕ. Зӕгъдзынӕн ма уый, ӕмӕ конференци бабӕрӕг кӕндзысты 600 ахуыргондӕй фылдӕр. Ӕмгуыстады хатдзӕгтӕ сбӕлвырд кӕндзысты 14 сентябры. Ахуыргӕндтӕ радзурдзысты сӕ хуыздӕр наукон куыстытӕ ӕмӕ ахсджиаг фарстаты тыххӕй. Махӕн та бар уыдзӕн фехъусын наукӕйы цы уӕлдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕрцыди абонмӕ, уыдон. Бузныг зӕгъӕм Мӕскуыйы паддзахадон Михаил Ломоносовы университеты, абон мах кӕй равзӕрстой сӕ конференци саразынмӕ. Дзӕуджыхъӕуы фондз куыстуаты минӕвӕрттӕ ерыс кодтой республикон туристон чемпионаты. Цъӕйы комы сӕхи фӕлвӕрдтой цалдӕр конкурсы, куыд сфӕлдыстадон, афтӕ сын сӕ тых ӕмӕ хъару чи ӕвдисы, ахӕмты. Цавӕр у уӕлахизмӕ фӕндаг, стӕй ӕнцон у хуыздӕр турист уӕвын, уый зонынц не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Арты сӕрмӕ хъӕрмхуыпп, халсартӕ фӕлвых кӕнынц сойджын дзидзайы сыр-сыр. Сӕ хӕрздӕф комыдӕттӕ ауайын кӕны. Цалдӕр минуты ӕмӕ быдыры хӕринӕгтӕ цӕттӕ уыдзысты. Алыхуызон сты. Уӕвгӕ алчидӕр зоны, хӕринаджы адыл чи йӕ кӕны, уый къух ӕнӕмӕнг фӕзыны. Туристон клубы ерысты хӕринаггӕнджыты домӕнты сӕйрагдӕр бӕлвырд у, хъуамӕ сӕ конд хойраг фондз боны ма фесӕфа. Ерыстӕ ныр ӕртыккаг хатт цӕуынц. Хъыгагӕн, уый размӕ дыууын фондз азы Цӕгат Ирыстоны сӕ кой дӕр нал уыд. Ацы хатт хуыздӕр кулинары, спортсмены, зарӕггӕнӕджы ӕмӕ бӕстӕзонӕджы ном райсыныл тох кодтой фондз командӕйы. Электроцинчы, Победиты, компани Фроствей, Россоюз Спас-ы ӕмӕ фӕндзӕм профессионалон училищейы минӕвӕрттӕ. Се ппӕт дӕр тох кӕнынц кубок рамбулыныл. Ерысты фыццаг уӕлахиздзауы сбӕрӕг кодтой 1965 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ 1995 азы онг арӕзтой алы аз дӕр. Уый фӕстӕ цадӕггай уыцы хъӕппӕрис байсыст, фӕлӕ йӕ бирӕты цинӕн 2016 азӕй фӕстӕмӕ сног кодтой. Зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди адӕмы фенын, ног адӕмимӕ базонгӕ кӕнын, ацы конкурсы участвовать кӕнын. Цъӕйдоны мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Нӕ командӕимӕ ӕркастыстӕм, вопростӕ нӕм уыди, ӕмӕ сын дзӕбӕх дзуапп дӕр радтам, куыд ӕмбӕлыди, афтӕ. Мӕ ермӕнӕ нӕхиуӕттӕ дӕр уӕле цыдӕр хӕринӕгтӕ кӕнынц, мӕ зӕн, кӕд нӕ жюри зӕрдӕмӕ фӕцӕуиккой. Ерысаразджытӕ фӕнд кӕнынц чемпионат ӕрвылазон скӕнын. Уӕвгӕ йӕ архайджытӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц. Уый та туризмы рӕзтӕн хорз ахъаз у. Ӕртӕ азы размӕ мах ацы кубок ногӕй райдыдтам кӕнын, уый размӕ нӕ кодтой Ирыстоны. Советон Цӕдис куы фехӕлди, уӕд ермӕ нал кӕнынц, нал кодтой. Ӕмӕ архайынц фӕсивӕд, архайынц адӕм, кусджытӕ, заводы кусджытӕ, фӕсивӕд, цӕмӕй уыцы кубок ацархайой ӕмӕ Ирыстоны туризм дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна, уый тыххӕй. Ацы аз Кубокы аккаг ныр ӕртыккаг хатт ссис Победиты командӕ. Иннӕ ацафонмӕ уыдзӕн уыдонмӕ. Фидӕн азы хуыздӕр ӕмӕ тыхджындӕры та рӕстӕг равдисдзӕн. Зыхъуаты Жаннӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Йӕ рӕстӕджы бӕхты театр Нарты-йы кой айхъуыст ӕрмӕст нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Гастрольты уыдысты Налцыкк, Сочи, Абхази ӕмӕ Тегераны. Ныртӕккӕ театр зындзинӕдтӕ ййафы, фӕлӕ артисттӕ сӕ къухтӕ не руагътой. Ӕрӕджы театры сӕргъы ӕрлӕууыд ног аивадон разамонӕг. Артисттӕ фӕныфсджын сты, хуыздӕрмӕ ивддзинӕдтӕ сыл кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл ӕууӕндын райдыдтой. Цавӕр фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ ис театры актертӕм, цӕмӕ тырнынц, уый ме мкусӕг Биджелты Бертӕйӕн нӕ басусӕг кодтой. Райсомы фараст сахаты нӕма ӕрлӕууы, афтӕмӕй фараст бӕхы ӕмызмӕлд сисынц. Бӕхдоны лӕууын сӕ нал фӕфӕнды, зонынц, репетициты афон кӕй ӕрцыд. Ӕрвылбон райсомы фараст сахатӕй дыууадӕсмӕ бӕхты паддзахадон драмон театры вӕййынц тренировкӕтӕ. Бӕхтӕ фӕахуыр кӕнынц трюктӕ, артисттӕ дӕр сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц. Театрӕн ног разамонӕг кӕй фӕзынд, ууыл цин кӕнынц ӕмӕ хуыздӕрырдӕм ивддзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕргом фӕсивӕд дӕр нӕм ис, куыннӕ нӕм и. Мӕнӕй кӕстӕр сты иууылдӕр. Ӕз ацы театры фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ дӕн. 15 лӕппуйы райдыдтам аразын. Нӕ пълӕнттӕ чи сты, уыдон мӕнӕ нӕ ног хицауӕй аразгӕ уыдзысты. Дыууӕ боны нӕм ис. Дыууӕ боны рацыди, куыд райдыдта кусын. Мӕ нырма лӕмбынӕг ныхас нӕма ӕркодтам. Цы кусинаг стӕм, куыд кусын. Ну, мах ӕнӕуи дӕр нӕ куыст кӕнӕм. Махӕн лӕууӕн нӕй, бӕхтӕ хъуамӕ кусгӕ кӕной, лӕппуты дӕр хъуамӕ архайой сӕ куысты, цӕмӕй сӕ дӕсныдзинад мынӕг ма кӕна, уый тыххӕй. Артисты дӕсныдзинад фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй театрмӕ ӕрбахуыдтой ӕгас дунейыл зындгонд ирон каскадер Уртаты Эльбрусы. Дыууын фондз азы цӕры Хуссар Африкӕйы, кусы Голливудимӕ. Ирыстонмӕ ссыд йӕ дыууӕ фыртимӕ. Бӕхты театры артисттимӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц цыбыр кинонывы архайынмӕ. Ацы хабӕрттӕ нӕ фыдӕлтӕй рацыдысты, бӕхтӕ бӕхтимӕ чи кодта, мӕнӕ Хъантемыратӕй фыццаджыдӕр мӕ бирӕ чидӕртӕй фӕсарӕнты чидӕртӕ кусы мӕ мӕ зӕрдӕйы дӕр афтӕ ис кӕнӕн мӕ бирӕ мӕн ӕрбацӕуы ма ам дзӕбӕх дзӕбӕх театр исты афтӕ куы скӕна нӕхи адӕмӕн, уый мын мӕ зӕрдӕ хсайы. Канд Эльбрусӕн йӕ зӕрдӕ ирон бӕхты театрыл нӕ риссы. Йӕ хуыздӕр уавӕры кӕй нӕй, уый ӕмбары театры ног аивадон разамонӕг Сихъоты Тимур дӕр. Театры куыст бындуронӕй зоны. Йӕхӕдӕг дзы аст азы режиссер-ӕвӕрӕгӕй фӕкуыста. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕ спонсорты ххуысӕй сын зын уыдзӕн кусын. Ӕркӕсинаг хъуыддӕгтӕ театры бирӕ. Рухсдӕттӕг ӕмӕ зӕлуадзӕг аппаратурӕ дзы нӕй, хъӕуы сын сценикон уӕлӕдарӕс, бӕхты бӕрц хъӕуы фылдӕр кӕнын. Чи сӕм ис, уыдон фӕзӕронд кӕнынц. Бӕстыхаймӕ дӕр уӕдӕ хъӕуы базилын, нӕй дзы ӕхгӕд зал. Аренӕмӕ рахизыны размӕ бӕхты кӕм сфӕлварынц, уыцы бынат дӕр аразинаг у. Фӕнды мӕ, цӕмӕй театрмӕ раздӕха зритель. Бирӕ, бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ баййӕфта ацы театр, уыдоны кой дӕр нӕ кӕндзынӕн. Адӕм ӕм цыдысты, рӕсугъд спектакльтӕ дзы вӕрд уыди раздӕры разамонджыты фӕрцы сӕ рӕстӕджы. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы рӕстӕг фӕстӕмӕ раздахӕм. Театры кӕддӕры кад раздахын ӕмӕ аивадуарзджыты театрмӕ ӕрбаздахын у Сихъоты Тимуры сӕйраг хӕс. Уый тыххӕй фыццаджыдӕр фӕнд кӕны ӕрыгон артистты театрмӕ ӕрбакӕнын ӕмӕ сын фӕлтӕрдджынтимӕ иумӕ ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ се сфӕлдыстадон рӕзтӕн саразын. Фыццаг равдыст та адӕмы рӕгъмӕ рахӕссын фӕнд кӕнынц уалдзӕджы. Ныр уал ӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Театрӕн ног разамынд фӕзынд, ног тых, ног фӕндтӕ ӕмӕ нысантӕ. Кӕд дзы бакусинаг фарстатӕ дӕр бирӕ ис, уӕддӕр зындзинӕдтӕм цӕттӕ сты. Ирон аивадуарзджытӕ та сӕ зӕрдӕ дарынц, ног равдыстытӕ кӕй фендзысты ӕмӕ ирыстойнаг бӕхылбадджыты кой раздӕрау дардмӕ кӕй хъуысдзӕн, ууыл. Биджелты Бертӕ, Къаджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрбаластой авдфатон Мады Майрӕмы дзуары ныв. Аргъуыд ныв республикӕмӕ сӕмбӕлд Мӕскуыйы. Куыддӕр дзуары ныв аэропорты фӕзынд, афтӕ йӕм уырнӕг адӕм сӕхи балвӕстой. Фӕндыд сӕ дзуары нывыл аныдзӕвын ӕмӕ йыл хи бафӕдзӕхсын. Дзуары ныв нылластой Беслӕны фыццаг скъоламӕ, уым сарӕзтой номарӕн аргъуыд. Мады Майрӕмы хуыз айхъуыстис ӕгас Уӕрӕсейыл дыууын азы размӕ, Мӕскуыйы фатертӕй иуы лӕдӕрсын куы райдыдта, уӕд. Уӕлдай тынгдӕр йӕ сыгъдӕг миниуджыты дзуары ныв равдыста дунейы уӕззау фыдбылызты рӕстӕг. Курскы нау аныгъуылд Нью-Йоркы арвылӕмбӕлӕг бӕстыхӕйтты срӕмыгъды ӕмӕ 2004 азы Беслӕны цауты фӕстӕ. Фондз бонмӕ дзуары ныв бахӕсдзысты Дзӕуджыхъӕуы фондз аргъуанмӕ. Райсомӕй бахӕццӕ кӕндзысты Георгийы Уӕлахизхӕссӕджы аргъуанмӕ. 12 сентябры Ирон аргъуанмӕ, 13 сентябры та Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуанмӕ. Фӕлладуадзӕн бонты реликвимӕ баныдзӕвыны фадат фӕзындзӕн Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Бӕлвырддӕр информаци уӕ бон у базонын нӕ официалон сайт Ирыстон Штелф ТВ-йы. Ӕз та уын Пелиты Сабинӕ зӕгъын хӕрзӕхсӕв. Ӕнӕниз, ӕнӕмаст ут, уӕ кӕрӕдзийы ӕмбаргӕйӕ цӕрут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.